Fiaco, Vittorio Palme, San Martino Colle, che si spiega di Legnago, primo asistente il signor Ha segnato con il numero 10, Paolo Pinto. Vai! Per il Vittorio Palmec ha raddoppiato il numero 9, Nicola Polese. Dai, dai, Bocio! Il numero 8, Mosè Semenzato. Vai, vai, vai! Per il Vittorio Falmec ha segnato il numero 10, Paolo Pinto. Lo vedo in mezzo.